Croeso I fideo Cywion Bach. Helo, helo, rydyn ni'n gifio'n hapus Sion. Dyn y mewn am sbrin yn byd o eiriau newydd sport. Bip, bip, ydw i, a dyma fo pipo. Shwmai, bop, bop, dyn y gyda ni yn dro. Mae'r geiriau gyd yn y strig o tyd. Croeso mawr I fyd. Y Cywion Bach. Rantir geiriau. Tybed gawn ni air bach bach. Neu fydd yn air mawr mawr. Mae gair gwych heddiw yma nawr. Gweiddan uchel gyda fi. 1, 2, 3 ac I ffwrdd â ni. Trwyn. T. R. W. Y. N. Trwyn. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau gyda ni yn awr. Hwrei! Lle mae Trwyn Griff? Dyma fe. Fanna. Lle mae Trwyn Dead Key? Fan hyn. Trwyn Bach. Trwyn Mawr. Trwyn Bach a Trwyn Mawr. Trwyn. Try again. Trwyn clown. Trwyn. Ti eisiau colli troi? Chwythu trwyn. Diolch. Trwyn. Trwyn coch. Trwyn hir. Beth yw'r gair? Beth yw'r gair? Tybed beth yw'r gair? Wyt ti'n gwybod beth yw'r gair? Trwyn! Trwyn! Trwyn yw'r gair. Pawb I chwifio dwylo, neidio lan a law. Dy'r randir geiriau eto. Dy'r nawr. Hwrei! Lle mae Trwyn Griff? Dyma fe. Fanna. Lle mae Trwyn Dead Key? Fan hyn. Trwyn Bach. Trwyn Mawr. Trwyn Bach a Trwyn Mawr. Gweiddan
gyda fi. Trwyn. Trwyn clown. Wyt ti'n gallu dweud Trwyn? Da iawn ti. Ti eisiau colli Trwyn? Chwythu Trwyn. Diolch. Trwyn. Trwyn coch.